Reka nanone nongere kubasuhuza ndetse mbaha ikaze mwese muteze amatwi amakuru mashya Plus tugarutse mu mirongo y'imbere ku rugamba hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho tugiye kubabwira mu ncamake aho imirwano igeze ndetse n'uko impande zombi ziri kugenda zitwara. Ubare neza ko ikibazo kikiri cya kindi ko kuba abaturage aribo bakomeje kwibasirwa bikomeye cyane n'iyi ntambara, mu gihe cyose impande zombi zitari zubahiriza amasezerano cyangwa se ibyo bemeranyijeho kugira ngo imirwano ibe yahagarara. Ndetse amakuru atugeraho akaba asobanura neza ko imirwano yongeye kubura mu bice bitandukanye mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, aho iri huriro rya M23 rivuga ko ingabo zishyigikiye ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zagabye ibitero ku birindiro byabo ndetse no mu bice bitandukanye byo muri teritwari ya Masisi. Ahangaha bakaba bakomeza guhamya neza ko izi ngabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo akenshi zigaba ibitero by'umwihariko iby'amadrone, zibigaba mu bice bituwe cyane, zikica abaturage, zisenya ibikorwa remezo ndetse zikagira na benshi zikomeretsa, cyane ko hari na benshi baba bava mu byabo b'impunzi kubera ibi bitero bikomeye cyane biba bigabwa n'iri huriro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nk'uko iri huriro rya M23 ribivuga, kuva ku wa gatanu tariki ya 26 Kamena kugeza ku wa gatandatu uyu munsi tariki ya 27, ingabo za leta ya Kinshasa zagabye ibitero bikomeye cyane ku mirongo y'urugamba, cyane cyane mu bice bya Masisi. Umuvugizi w'iri huriro rya M23 yitwa Lawrence Kanyuka, ku rubuga rwe rwa X yavuze ko ibitero byibasiye ibice birimo Ruki, Gasenyi, Nyakigano, Cayi ndetse na Gasake, ahabereye imirwano ikomeye cyane yahuje abo barwana ku ruhande rwa M23 ndetse n'abarwana kuri leta ya Kinshasa. Amakuru kandi aravuga ko abarwanyi ba Wazalendo batwise bimwe mu birindiro bikomeye cyane bya M23 byari biri muri kariya gace, bikaba ari n'impamvu ikomeye cyane yatumye imirwano cyangwa se ubushyamirane bwongera kuzamuka ku rwego rwo hejuru nyuma y'igihe kirekire barimo bamaze basa na wenda imirwano iri kuba ariko idakomeye cyane ugereranyije n'iminsi yari yabanje. Iri huriro rya M23 kandi rivuga ko ibitero byakoreshejwe indege zitagira abapilote za drone, ikavuga ko byagize ingaruka ku baturage basanzwe barimo abishwe, hakaba hari abakomeretse ndetse n'abavuye mu byabo kubera umutekano muke uterwa n'ibitero bikomeye cyane bya za drone ahanini. Iri huriro rya M23 kandi rivuga ko ku wa 26 Kamena ejo hashize ku wa gatanu habaye ibindi bitero bikomeye cyane mu bice bya Bibwe, Nyabikeri, Longa ndetse na Rwankeri, aho iri huriro rishinja ingabo za leta n'abafatanyabikorwa bayo gusenya ndetse no gusahura imitungo y'abaturage. Ahangaha bakaba akenshi baba bavuga inka z'abaturage b'Abanyamurenge, ubona ko arizo zikomeje kwibasirwa cyane, aho zimwe zicwa izindi zigashimutwa mbega ku mugaragaro, bitewe n'uko ababikora baba iyi mitwe ya za Wazalendo, za FDLR baba bakingiwe ikibaba cyangwa se bahagarariwe izi ngabo za FARDC, igisirikare cy'igihugu, kugira ngo abe aricyo kiba mbega cyazirindira umutekano cyangwa se cyabuza abo barwanya izo nyeshyamba kuba zakomeza gusara bikomeye cyane abaturage bo mu duce baba barwaniramo. Ku rundi ruhande kandi nta tangazo ryihariye ry'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC ryari ryasohoka risubiza ibirego cyangwa ngo ritange ibisobanuro ku byabaye muri ibyo bice, kigaragaza neza ko ibi ari amakuru y'ukuri, mbega ashobora kuba ari ibitero byongeye gukazwa by'umwihariko n'iri huriro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa, kugira ngo zigerageze uburyo bwose bushoboka bwo kuba zasubiza inyuma iri huriro rya M23, cyane ko naryo muri iyi minsi rikomeje kuba ryagerageza kwihagararaho uburyo bukomeye cyane. Kanda subscribe twongere guhora mu yandi makuru. Nongera gushimira namwe mwese mudahwema gukanda like ndetse no gusangiza aya makuru bagenzi banyu, mudufasha kugira ngo ibiganiro byacu bizajye bigera kuri benshi ndetse n'umuyoboro wacu ukuri. Ndabashimiye cyane, mukomeze kugira ibihe byiza.